Pini nangtum la press meet apot atum aphan, kadokave aphan neli ning kangsam kado pajiri. Lasi pini ilitum dak press meet kedo nangkok alam ke abang ke, ahokpet abang ilitum emethang Karbi pirthe plangrap pen ilitum methang aron barim haihui pen chenglok ilitum pindeng support dan bak hai chakong ilitum halaso pensi ilitum angthun angthun pen vangbom vangbom. Non an ilitum Honghari Amei keseng 2025 ningkan 5 ahut do. Laso chesengdet pen non ilitum pan angdeng si nanglelo, ilitum chu kedamtang Langkung Habe along, auditorium hall along ilitum kachinghon ne Doctor Tuliram Ronghang, Chief Executive Member, alangli ilitum aphan Honghari do-an Khristan pen bahire do-an Karbi aphan sitame ilitum aphan hadak nanghang, nanghang pen laso aputhak ilitum aphan chingki chethan, je ilitum ta Honghari atum mane aron barim ke-ot atum karkli jo atum si isivet kedoji aphan si ilitum aphan nangpangrum, lasi alangli alam chak chipilo, je ilitum arnisi armung chipangrumpet pen lakh 2 amonit ilitum chipangrum nangji, lasi halaso armung chipangrum ahut abang ilitum Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma aphansi hangji, lasi halaso ahut abang ilitum methang pindeng sumpot pen chenglok aron barim keklem karkli kapujo abangphu do-an sitame, do-an sitame ilitum methang pindeng sumpot pen chenglok hadak bongso sitame ilitum hadak horme pujir si ilitum hadak chetongdun nangji pu alam. Lasi haladak non 20 tarik nerkep abang ilitum hadak chetong dampo, lasi Diphu 6 Mile playground mane stadium alongsi, hadak 6 Mile stadium alongsi hadak chetong dampo, lasi hadak pen chetong ahut abang ilitum emethang pindeng sumpot, mohet ilitum la sarpimar sitame, karjang sitame, sarmar sitame, risomar sitame, emethang pindeng sumpot pensi chingthangjir pensi haladak ilitum armung chijeng along dodun nangji, ba armung chetong along dodun nangji. Lapen aron barim mane karkli kapujo det ta kali, la ilitum bisar kedar ke-ot pinpomar pen chenglok, Karbi Recho pen chenglok, habe lapen rong asar rup asar sitame amethang ser apoho pensi chingthangjir si haladak ilitum chetongdun nangji, lapen haladak chetongdun ahut abang alanglitum ta horme pen, horme abong chipon pen haladak arnam pujir nangji. Jirpo ansi haladak itum kachinghon ne Doctor Tuliram Ronghang alanglitum aphan laso nangpinkhat do, lasi halaso atengsi itum haladak non tarik nerkep ke haladak chetong dam nangpo. Lasi ahokpet abang ilitum lahelo, je kopisi itum ladak Honghari Amei isivet kedo nangkokji ma pu alam abang alangli chinilo, je itum Honghari pen ta penang an kachekak atum dokoklo ladak. Ason ason adhorom kirim atum dokoklo, lasi halahei atum sitame isivet kedo nangji aphansi itum chibori pon nangpo pulo, lasi non pudamlo pute Khristan atum sitame amethang atum Baptist do, Church of God do, Presbyterian do, Catholic do, non sitame halatum chetongji ke Khristan atum. Laso thakthak si itum ta, itum Karbi atum ta Honghari atum sitame dopik. Non pudamlo pute aron kimi ta ho, Bhaktitom ta ho, lapen church ke do-olang ason itum son 16 bang do la ke, itum Honghari pen nangchekakdun atum. Lasi isivet kedoji aphansi haladak itum kechetong longji aphansi, Honghari pu chetong longji aphansi itum pina la tarik nerkep arni abang ke dak armung chetong nangpo, laso halaso ahutsi itum Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma alangli athengsi ilitum ke chepaklangpo, lasi haladak Honghari pu ke recognize, restart nangpo, recognize nangpo, implement nangpo. Pulote ilitum pine la osomar non keporhi osomar atum sitame non Hindu ba religion along pulote Hindu pu chetong do, haladak religion along pute ilitum ta Honghari pu chetong longji avarsai longdun pusi ning chethedam, lasi laso arni abang ke kirip ponji angring do, lasi laso arni abang itum Karbi Anglong Dolo East Karbi Anglong, West Karbi Anglong sitame, aru Karbi Anglong pen angtan kedo Karbi atum sitame, alanglitum ta laso avarsai kelongji aphan kadokave ta nangchetongdunpetji aphansi neli ahin pen ta pini Honghari Amei pen sitame neli kachiningri pon dolo. Lasi pini ilitum ladak press meet along kedo nangkok ke ilitum Karbi emethang pindeng sumpot kosonsi cheraikomji ma, ilitum kosonlo karkli kaphojo kosonsi cheraikomji ma, ilitum kosonsi la bisar kedar sitame ilitum kosonsi kecheraikom thekji ma pu lahai aphuthaksi ilitum ladak laso amei pi abang ke kebi pon. Lasi kadokave ta nangcherapdunpetji aphansi, ba nangchetongdunpetji aphansi laso arni abang ke neli ahin pen sitame ba Honghari Amei Central Committee hoi pen sitame neli kachiningri pon abang ke do. Atok anu kedo Karbi atum sitame laso arni abang ke nangchetongdunpet pen ardi kepidunji aphansi neli ahin pen abang chiningrilo. Aphrangsi neli nanglitum pherangke bitung atum aphan kardom, Karbi Honghari So-arlo Amei ahin pen kardom cheparjirilo. Lapen ke Karbi Anglong East West kedo Karbi lapen Karbi Anglong pen angtan kedo Karbi atum aphan sitame neli Karbi Honghari So-arlo Amei tiripi ahin pen kardom cheparjirilo, kardom. Lasi pini abang ke nanglitum aphan nangkehang nangkok abang ke lalo je non niphai arkoi tarik 8 arni Diphu 6 Miles Puthepithe aklam along isi Aron Barim Armu Chingrum Amei, Ratpi Amei pi doji. Lasi halaso amei along ilitum Karbi Anglong East West a-Karbi Anglong lapen Karbi Anglong angtan kedo Karbi Anglong a-Karbi karkli kaphojo atum an sitame laso amei pi along nangchetong-an pu pusi neli nanglitum kadokave aphan sitame chiningrilo. Lapen ke labangso amei along nangkedun ilitum Karbi Recho pen chinglok seravan, seralet alen ka-ora atum an sitame laso arni abang ke la bongkrok chevan nangpo, lapen ke lulon ta chevan nangpo, anpen ilitum sarpimar atum pusitame emethang a-dress do, ilitum abang ke sarpimar atum abang ke a-dress abang ke pi sarpi apekok, anpen choi akelok, lapen ke pini ake-ik ajai akelok, pen pankok akelok. Lalo, lasi. Lapen aro sarmar atum abang dothulang, sarmar atum abang ke seleng akelok lalo, lapen choi abang choi ang, lapen poho abang ta ake-er lalo, lapen ke risomar atum abang dothulang, risomar atum abang kachingthang nangji abang ke seleng akelok, lapen choi abang ke ake-ik, anpen poho abang akelok. Lapen ukurjang abang atum abang chingthang thu nanglang labang ke, ukurjang atum abang ke pekok akelok, lapen choi ake-er, pini ake-ik, lapen pankok akelok. La-anlo lasi, lahui apindeng nangchingthangjir pensi vang asonte ilitum abang ke dak chelang mesenpo. Lapen isi alam neli pachini kangtung abang ke lahelo je, mane laso apindeng dopetpi pusitame kedo kave atum an sitame laso amei along ke nangchetongdun-et nangpo pusi neli ahin pen chiningri ponlo. Lasi halaso amei kopi apotsi kebi pon nangkok ma labang ke ilitum kadokave sitame kachini atum ta dolo, lapen chini atum ta dolo, lasi neli dak kipu aji abang ke nelitum aphan, ilitum kachinghon nai Karbi Anglong CEM Arboretum along meeting nangphalo, amatsi hadak abang alangli abang nangpulo je, mane ilitum Karbi Aron Barim karkli kaphojo atum an abang ke isivet do nangpo, angkling isivet do nangpo, angkling isivet dolo pulote ilitum abang ke ejakong ta themuchotpo, lasi ilitum abang ke armu, laso armu chepangrum armu pha nangpo, haladak abang ke Chief Minister aphan nanghangpipo, lasi la Chief Minister aphan nangkehangpi abang ke ilitum armu chepaklang nangpo, armu chepaklang pen ilitum aphan abang ke state government along isi Indigenous Faith and Culture Protection pu laso department do, lasi laso department along ilitum adhorom kheiso atum aphan adhorom lapen jutang laso kelang chari atum lo, lasi laso along ilitum ahin pen ta isi a-fund nangpa-release ji aphan, isi a-fund kachohangji aphansi nelitum abangke laso armu along ba, armupi kachingrum ahut abangke nelitum ahin pen ta isi pini application lason pidunpo, lalo lasi laso atangka jongsi nang-release lo pulote ilitum kachinghon nai Karbi Anglong CEM ilitum aphan halaso ahut nangpulo, mane ha East nathu abangke longle nangpekpo, 2000 achiri nangpekpo pusi kipu. Lapen ke lapu West nathu abangke 1000 alongle nangpekpo pusi kipu lasi. Laso alongle kepek alam abangke lalo je ilitum aphan allotment nangpipo, anpar ke haladak abangke ilitum office hadak kim nangpo, mane me meeting pini do pusitame haladak si dolongpo. Lapen halaso alongle abangke hadak abang ilitum karkli kaphejo pulote ilitum abangke kenangji ason do-o. Pine chijun ta ho pen karkli. Hajar along sitame ilitum ke-e kesom nangji ason do-o. Ilitum kenangji lorop ta ho, pine tara ta ho, do-olo ason amung lasi lahui tame halaso alongle ilitum aphan nangpilo pulote halaso alongle along abangke ilitum cho-e nangpo, chosom nangpo. Non ephrang ke inglong arlok pusitame non abangke lahui ahormu kelongji aphan kum mane kesung-o. Lasi laso sung-o ajoine pensi ilitum abangke halaso alongle nangpeklo pulote halaso alongle abang alongsi ilitum abangke cho-e chosom nangpo. Lasi ladak pensi mo rong pine lahui ahormu longlelo pulote hadak pen sitame nelitum pidun longpo lason lasi. Chorolo ilitum Karbi Anglong CEM Doctor akehai Tuliram Ronghang aphanta lasi neli ahin pen abangke pini Karbi Anglong Riso Lo Amei ahin pen ke ko-ansi than pangtong.